Kak, slime yang gak lengket yang mana? Slime yang aman yang mana? Nih, aku bakal ngerekomendasiin kalian cloud slime ya guys. Bukan berarti cloud slime tuh kering ya, tapi ini cloud slime. Dia tuh emang kayak gini guys, kayak ada jaring-jaringnya gitu loh. Terus kalian salfok gak sih sama charmnya? Lucu banget gak sih? Ini itu cloud slime Sanrio ya guys. Oke, sekarang kita buktiin kalau cloud slime itu gak lengket ya guys. Pertama aku bakal kenain ke lengan baju aku ya guys. Tuh, gak lengket kan guys? Oke, sekarang aku coba ke kain yang lain ya guys. Tuh, masih aman loh guys. Berarti cloud slime itu baju friendly ya guys. Tapi kalau kelamaan tetap aja lengket gak sih guys? Tetap harus hati-hati ya. Atau kita coba tempel ke tempat lain ya guys. Kira-kira bakalan lengket gak ya? Kalian boleh tulis saran kalian di kolom komentar. Jangan lupa follow saya Mintaro untuk konten seru selanjutnya. Bye bye.